Sumo, sumo, sumo. এই দেখেন স্যার, পুরা সব ইট, ইট, ইট পুরান। স্যার, একটাও ইট নতুন নাই, এটা সব পুরান কিন্তু। এটা 17 লাখের চিহ্ন, এটা 17 লাখের ডেভেলপমেন্টের রাস্তা উন্নতি। দেখো, রাস্তা কেমনে চিহ্ন করছে। তা কালকে এটা করছি, এটা কাজ করছি, আমি দেখছি কালকে। এই দেখেন স্যার, নাগারি। এটা যেটা তারা যে মালটা দিছে, এই মালটা তারার থেকে অ্যাভেলেবল যেটা আসলে এটাতে দিয়ে দিছে। না স্যার, আপনি অ্যাভেলেবল কইছে, কি আছেন? না স্যার, আপনি অ্যাভেলেবল মাল কইছে, অ্যাভেলেবল যদি মাল থাকে তো এটা 17 কোটি বাজেট করা লাগতো না, এটা automatic free, free, এটা টাকা লাগতো না। না স্যার। 17 কোটি টাকা না তো। রেকর্ডিং আছে স্যার, এমএলএর কথা আছে। না, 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 এটা তো কেন এই কথা বলছেন sir? MLA sir কেন কথা বলছেন? না, না, এটা তাইনে মানে, তাইনে কইছে যে, তাইনে বলতে 17 কিলোমিটার রাস্তার লাগিয়া একটা টেন্ডার হইছে, যেটা এখন আমরা কাছে আইছে না তো, এটা পিএমজিএসওয়াই ডিপার্টমেন্ট করবো, আমরা করতাম না এটা। পিএমজিএসওয়াই, প্রধানমন্ত্রী গ্রাম সড়ক যোজনা, এই স্কিমের থেকে সেই এগ্রিমেন্টের কাজ হইব। সেটা, এটা স্যাংশন হইছে, স্যাংশনের পরে এটা টেন্ডার হইছে, টেন্ডারিং এখন প্রসিডিউর চলছে, ফিনিশিং টাচে আছে, তখন এটা কাজ হইব। এখানে 17 কিলোমিটার রাস্তার লেগে কত কোটি টাকা আইছে, এটা আমার জানে না। আমরা এখন Ani swngmung khe hai se khwnadi, ani swngmung khe hai se 17 koti jodi budget khaikha hwnkhe, tasing bo sabo free hwnwi. Hwnkhe 17 koti to budget khaina nangya bole, free hwnkhe to haino automatic free available mal tong le mohai na? Available mal tong le mohai. Na. Omo wall si do. Wall. Jodi available free hwnkhe, khwnadi ani kok. Jodi available free hwnkhe, 17 koti budget khaina nanglak mo. 17 কোটি টাকা কাজ না তো এটা। Tabuk bo jaga o na phunuknai abo phunukdi. Ni phunukdi. এই মাল যদি আমি দেখতাম, আমি এটা ক্যান্সেল করতাম না। আমি তাহলে এটা নিয়ে এসে কথা বলছি। এই মাল নিয়ে এসে স্যার। অলরেডি এজেন্সির কাছে, এজেন্সিকে জবাব দিয়ে করা হয়েছে। হ্যাঁ, এই মাল তাহলে তুলে নিব, নতুন মাল দিয়ে এসে এখানে জেসিবির রোলার দিয়ে ডলা দিব জায়গাটা, কিন্তু এখানে black top road এখন হতো না, black top road এখন হবে না এখানে। হবেই না, ঠিক আছে, আমরা তো এখন বাস্তবে তো, আমরা তো রানিং চলতেই ওইটা। যতটুকু করা যায়, যতটুকু করা যায়। লাইভ। আমরা এখন বর্ষা সিজনে ল্যাপটপ করে কই না? আমরা সব Ma phainai ya doi. Ang tabuk 17 koti rang rohorjak. Hwnkhe boni aswk 17 koti rang rohormani ba bo nai phaisdi ta oro. Boni rang bwswk jora twi thangkha. Boni rangni mullo to twi tong tongya. Bo bai khe haino 17 koti rang rohorjakma bale aro kwchang kwchang tongba. Twi rok sok paiya khoroknwi ha. Twi rok kang nini. Tubu hiya, watwi bu hiya, pamtwi bu hiya, phai phai tam kha ani area ongya. Bobo ani elaka ongya hino. O bidu no rohorjak hino, SDO no rohorjak hino. Boni hisab khainani tmang boro. Ulo kha abra usa de, bis meeting pass ongya sungba sa. Borok direct oro phai oro aswk kolom twi phai borok tongmani nangya kha sungba samung tangnai hisi saudi. Rang kwrwi hini. Tamo khainai. Chwng twmani oro samung duai oro tongna nangba tini. Chwng salsa haba thangya kaisi ma chaya. Chono omo kisa khlai rikhe pai ble chwng santona riwi. Tawa borok no phunuk samani ya do chwng bai chwng salaiman. DM je chakma lainai. Block tala khauba, bui DM nok tala khauman chwng belai kheno chajakya hai se. Om hai tamo chwng paidi. Chwng omo buino swrwngmani ya, chini lama somoisa nai nai. Obosta bahai khe choli tong chwng. Cycle porjonto kwlwk sa habo. Kepego. আমরা খারাপ হলে আই, আমরা কাজ করতাম। আজকে পর্যন্ত করতাম। না, না, তোমারটা উন্নত। তাইলে ওই রাস্তা অর্ধেক। যদি মানুষ অ্যাক্সিডেন্ট হলে কেতা? অ্যাক্সিডেন্ট হইছে, এখন ওই রাস্তার মধ্যে। স্যার। শুনেন, এটার লেগা, এটা একটা রাস্তা, কিল্লার থেকে আরম্ভ করে বসুমনি পাড়া অব্দি রাস্তা একটা। এই রাস্তা অলরেডি টেন্ডার হয়ে গেছে। বড় কাজের লেগে, ভালো কাজ করবো, ভালো কাজের লেগে টেন্ডার হয়ে গেছে। তো এই আমরা এটার মধ্যে আছে না, পিডাব্লিউডি, এটার মধ্যে টুকটাক মেইনটেনেন্সও করে দিতে পারবো, এত বেশি কিছু করতে পারতাম না। Tuktak maintenance hile, it banga, it puran le, bahai khe lukha re phai thung ya. It banga. Duita gari thangsa khe MLA saha o, ekta gari o hoi na. না। ইট ভাঙ্গা এই গত 4-5 দিন ধরে সেটা আছে না, গত 4-5 দিন ধরে সেটা বাট্টার মধ্যেই গাড়ি ঢুকতে পারে না। ইটের যে বাট্টা, ইট বাট্টার মধ্যে তো রাস্তা লাগে, কাঁচা রাস্তা দিয়ে সেটা গাড়ি ঢুকতে পারে না। তো মাল কেমনে আনবো? বুঝতে পারছি নি? মাল আনতে আনতে আমরা মরে গেলে। আরে, শুনো না। আরে, লামা ঠিক করতে গেলে তো জিনিসপত্র লাগবো। জিনিসপত্র আনতে গেলে তো বাট্টার মধ্যে ঢুকতে লাগবো, গাড়ি লইয়া আসিরা। পুরান ইট না, এটি কন্ট্রাক্টর বাড়ি যা আসলে অ্যাভেলেবল তা দিয়ে ঠিক করে দিয়ে গেছে অল্প কুতুরা। আজকে আবার আইবো। Aske aibar aibo, tukra mukra hai rungwi kalangma ba delama hamnai. Building tukra mukra khe tong pura. ওই কালকে দুই গাড়ি আনছে বলে, কই দুই গাড়ি? এখানে এক গাড়ি আছে না, এখানে 10 খান মতো হয় না এখানে। কালকে এমএলএ কইছে দুই গাড়ি আনছে বলে, কই? Norokni lahar bomai wngkha, tabok bomai result mankha? Chini lama wngkha, tini je lama o jaga oro bo hima lailaiya. Twma wngkha chwng dabi khailaimani, chini lama soi satta point tongmani, bono sadharon repairing khainani bagwi salailaimani PWD SDO phaikha, BDO sir phaikha, borok bai salailaikha. Salailaimani bisingo omono result wngkha, borok 20-25 din bisingo pura pur clear kha rinani kok. 20-25 din na? 20-25 din. Jodi clear kha riya hwnkla, agami dino chwng block o pura lock ri rinai, tala ri rinai. Karon chwng kisa dukhu nangkha. Chwng jonogon jotono vote riwino chwng neta rok swnambai laijao. Kintu tini sak jora tei neta rok nukjak phailaiya khoroksa, khoroksa to nukjakha. Oboni bagwi boni bwsarok khub dukhu wngjakha. Joto boni bwsa mangsi. Bwsarok bahai wngwi tongkha. Bupha ba kisa naiphai khai ani pokhe wngjakmani. Kintu tini mwkhang nukyani bagwi bwkhao khub kosto nangjakha. Hai bagwino chwng second time o chwng oro rao lama kasowi rao tonglaiya. Chwng directly block o thangsinai, block o thangwi chwng twma khaimano wansok lailainai borok bai ba twino. Omo hai twino tini jotono kupru lairakha. Koita simi norok lahar kasolaimani? 6ta ni simi. 6ta hwnkhe tabok thik 3:30 bajikha na? 6ta to 3ta jora. 3ta oro salaikha na? Oro salaikha. Do.